Rinang yang kak bebek. Yang kalian kawin, you betul-betul mencewek abu dok tadi. Abu dok ni. Omban kenalin tu ya subhanahu wa ta'ala. Langguti ya kabar ni. You batu ni. Kamu agak mau buang bukan? Beri muka badai kan. Tuan ambil dobi. Terus bola gue kan, mau pijit. Punya bola gue kan mau pijit. Pernah cara ada, tapi tak ada lain. Wate pacaran, tumbana getari, melipah bibi. Lama getari. Panjang dua kren juga kawin pajak gestedi sedang mbak amari si jema gesole ana kawin lipah gurahi ngebudak keli beage pake sarage pikir karena suami kepala matahari anak sawacol Allahu Rabbi tanya lelaki suahtakun baik kadang otawa mitara suki tanging si istri mata mahalam anak dipakau dia sendiri tanya lelaki lagi si emak anak dipakau menghias sendiri lagi ke Nabi lam hadis mantek Pegatu sal kamu suami kaleboh istri mantang menjauh pada hari gomenyan tak tahu diri geti ebehani kadang mubeng Pajan cinta gebohem wate kandu